Aduh sayang. Tinggi-tinggi si matahari, tinggi-tinggi si matahari, saya tengok Pulau Malaka, Koko Kohar, Cici Pandi, Bang Roy. Aduh Koko Kohar, tinggilah tinggi, aduh sayang. Ya tinggi-tinggi Bang Nasir di matahari. Bang Anet yang punya tanah tinggi. Aduh Bang Anet, saya lah tengok kode Kohar. Kalau memang saya lah tengok Bang Gedor. Aduh sayang, Pulau Malaka. Buat Bang Gedor yang punya putra Bani. Aduh Bang Anet, layang-layang. Tidak disayang. Siapa bilang tidak disayang? Anugerah satu Saudara pendengar, selamat malam, selamat berjumpa-jumpa kembali bersama satu rombongan seni Lenong Betawi 7 Saudara, yang mana masih tetap dipimpin langsung bersama Bapak Endang Mutar, diwakili bersama Bapak Deddy Mutar, penanggung jawab yaitu Bapak Mandor Agus Mutar, dan dikoordinatori sepenuhnya bersama Bapak Aing Supir. Alamat kami masih tetap Jalan Raya Pantura, Kampung Kelor, Pasar Sore, RT 02 RW 02, Desa Kampung Kelor, Kecamatan Sepatan Timur, Kabupaten Tangerang, Banten. Tentunya pada malam hari ini kami segenap atas nama karyawan dan karyawati dari Lenong 7 Saudara beserta saudara kami akan bangga membuka cerita atau lalakon, yang mana cerita ini yang berjudul yaitu Dua Pendekar Bayangan. Cerita ini disutradarai bersama Bapak Endang Mutar dan kawan-kawan. Cerita ini tentunya sadis, tegang, sedih, di mana pentas menggemparkan. Nah, para hadirin dan para penonton, Apabila cerita kami ada kesamaan sama kampung Anda, keluarga Anda, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Lain lenong, lain sutradara, lain ceritanya. Makanya mari kita saksikan dari awal hingga akhir. Sepak terjangnya cerita Lenong Tujuh Saudara pada malam hari ini akan bangga membuka cerita atau lelakon yang berjudul yaitu Dua Pendekar Bayangan. Selamat menyaksikan. Dua Pendekar Bayangan. Kepiting menyapit kerang, ikan betik ikan betok, pasang kuping gatrang, biduan cantik barangnya segede batok, gadah barang segede batok, mau barang di kampung Melayu. Bewok yang tersebut masih jeleka kepada ingatan si Bewok, belasan tahun kerjanya bunuh rampok, nih Bewok berbuat. Satu pikiran peringatan, belum tunggu pandai kawan. Kedua ribu-ribu anak manjangan, sayang disayang, turun di sawah matok. Padi lulut padi mayang, sayang disayang padi lacere tangkel adanya. Padi lalurut si padi mayang, sayang disayang padi lacere tangkel adanya. Sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda apa rasanya? Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli kode kohar apa maunya? Tiup suling bunyinya bangsing, sayang disayang bangsing ditiup berkata-kata. Tiup suling. Telurnya bukannya kecil gede. Lu mah demenin wo. Demenin Gua main. capek. Demenin main lato-lato gua lu mah. Alhamdulillah, dari siapa nih? Grup PKLB. Grup PKLB. Ya. Pak Haji Ali Bewok anak gua anak. Bos Kohar. Hah? Bos apa? Dari Bos Kohar. Oh, Bos Johan, dia lupa. Nih, ada lagi. Bos Anita yang punya Lenong Naga Jaya. Bos Nah. Naga Sakti, Bang. Oh, Bos Naga Anita Sakti. yang punya Naga Sakti. Bukan Naga Jaya. Ngomong-ngomong ini mic nyetrum nih, bibir. Aduh. Oh. Oh. Bos Mami Anita tuh. Ya ada. Alhamdulillah ini gawok. Alhamdulillah. Nih, jangan salah nih. Ada tamu dari Bogor nih. Siapa? Bapak Dewan. Bapak Dewan. Bapak Dewan Hendi. Bapak Dewan Hendi Hendi. Komarudin jauh-jauh dari Bogor. Ada. Buat nyaksiin Lenong 7 Saudara doang kok. Bang Aisin, Bang Roy ada. Ah, Bang Roy. ada Bang Roy. Kumpul ya. Kumpul hari ini mah. Tenang lo. No, kalau lu nyasep kebun bambu kumpul semua nyamuk lo. Woi Bang Jago, Hah? jangan ngomong aja no kata kode kohar suruh ngadu lagi lu. Oh, saya ngadu lagi. Ngadu lagi kencengin ngadunya. Jangan berhenti-berhenti. Susah apa? Susah apa? Suruh Bos Kohar. War. Masih kuat kan apa sih lu? Mana orangnya? Oh, lu ada di depan. Ayo kalau ngadu lagi mah. Ayo. Ayo. Jangan curang lo. Biru-biru bukannya kain, sayang disayang kembang melati jatuh di tanah. Biru-biru bukannya kain, sayang disayang kembang melati jatuh di tanah. Nahan rindu bukannya main, jantung hati ada di mana? Saya tarik putus talinya, saya tarik. Ngapok. Tuh, Bang Roy tuh. Oh. Lu masa ada duitnya Gua yang ke sini? kayak ini dulu ya. Mana Bos Kohar? Duit jangan dipegang, Wok. Apa Hei, Velor. No. Emang kalau yang ngopong-ngopong makasih aja permen. Waduh, harapan ada Koko Kohar. Terima kasih bos. Berbagi tuh sama gua tuh. Sial. Wok. Velor. Baru main lagi. Emang udah tahu. Tapi maksud dan tujuan gua belum tahu. Oh, jadi lu tahu datangnya gua. Ya. Tapi lu belum tahu maksud dan tujuannya gua. Betul. Jadi begini, Wok. Hah? Lu kan yang namanya kawan gua. Betul. Kita nggak begal bareng, ngerampok bareng, nyimeng bareng. Nah, sekarang gua kan di rumah lagi pusing. Pusingnya? Apa salahnya, Wok? Gua mau runding ke kawan yang namanya lu yang lebih tua daripada gua. Oh, jadi lu runding sama gua? Belum. Saya. Gua juga sama. Iya. Es pala, ombak terdampar dengan ombak, sulit gua juga. Nah, lu jangan pengen dihormati. Maksudnya? Kita masih punya pimpinan. Oh, kita masih punya pimpinan. Laun, masih jauh kita punya pimpinan. Kapan hari, Wok? Akhirnya kita berangkat. Ayo. Masih jauh kita punya pimpinan. Selamat kita punya perjalanan. Ayo. Padi lulu si padi maya. Hati-hati. Bagaimana ku tidak sedih. Ya. Lesi dulu. Ayo. Sedih sekali ditinggal pulang Bang Rai. Ayo Bang Rai. Papa dapat saya dapetin. Oke deh. Oh, hati-hati. Di sini banyak harimau. Depan rumahnya potongan. Sudahlah rapat. Pelan-pelan. Ayo. Bang Ipang, Bang Anto, Bang Iwan, Bang Anto, Bang Iwan. Bagaimana ku tidak sedih Bang Anto, Bang Iwan. Bagaimana ku tidak sedih. Sedih sekali. Waduh, licin bener di depan. Hutan menjadi saksi Gajah Barong mendiamkan diri seorang diri. Ya, Gajah Barong yang tersebut. Ternyata panjang. Belasan tahun hidup menjadi seorang jiwa penyamun. Gajah Barong, kawan banyak, unggal pelosok pada ngageriak. Ngerti bahasa ngageriak apa itu? Man, lu jangan main HP lu, gua gambarin lu. Bin, lu ngerti bahasa ngageriak di sini? Nggak ngerti? Ya, lu. Kalau kirain duit macam pengen ngerti, kirain bahasa ngageriak nggak tahu. Gajah Barong punya kawan banyak. 22. Yang 20 mati ketabrak mobil tanah merah di PIK 2. Yang hidup tinggal 2. Susah anak buah nggak ngerti, dibilangin jangan main di PIK 2 ditabrak. Kepeng. Baik ini hari menurut si Gajah Barong. Belum tinggalin rumah, belum siapa yang sampai dari bentuk tangga si Gajah Barong. Ukir pendapat selagu-lagunya. Srinidada Jujang Semarang, sayang disayang, ambil kisah di kampung Duri. Srinidada Jujang Semarang, sayang disayang, ngambil kisah di kampung Duri. Badan terselip di kampung orang, badan terselip di kampung orang, asal bisa membawa diri. Jali-jali roja melati, jali-jali roja melati, lagu jali-jali harus diganti. Sedikit pun menurut si Gajah Barong kagak ada yang kurang. Baik ini hari kagak ada yang kurang. Sebelum tinggalin rumah tangga, tunggu siapa yang sampai dalam rumah tangga si Gajah Barong. Budak. Hai. Lu mah sengaja lu mah naik Mentang-mentang licin lu jalan kayak kereta gerbong. Lu gak ada kasihannya sama anak kecil lu. Oh. Di mana rumahnya nih? Nih, rumahnya nih. Aduh, ada kunti beranak. Ada macan bin maun. Ada monyet. Ada monyet. Kuntilanaknya juga sereman lu bukannya. Ada monyet. Ada monyet. Monyetnya jaga gua. Lu monyetnya tolong. Lu pecinta monyet. Nih. Lu monyetnya diperebutin, ampun. Monyetnya perebut. Gak ada. Nih. Udah sampai rumah emak Bang Gajah Barong. Betul. Lo jangan assalamualaikum. Kuat. Aduh sakit. Aduh. Oh jadi jangan assalamualaikum lagi. Oi. Siapa kau. Jangan bersuara. Ada Bang Nasir loh. Nah, nonton. Oi. Awas licin. Nih, ini kan sampai. Lo jangan assalamualaikum. Saudara gua nyoneng mojok eno. Keluar jebret. Lu di mana? Bro, di. Itu lo. Tuh banyak air tak kesetrum lo. Nih, sini nih. Sini. Bang Pak Nasir mau ngeliat gua ngadu. Lu jangan sini. Sini di tengah nih. Hop. Nah, liatin bonek percis gak kayak monyet. Udah, udah situ dah. Lulu padi mayang, padi lulu padi mayang, padi cerai tak celadanya. Padi lulu si padi mayang, sayang disayang padi lah cerai tak celadanya. Sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda, apa rasanya? Jali-jali jago ini lagunya, jali-jali jago ini lagunya, matanya jeli, apa maunya? Surat-surat Belanda pesta, sayang disayang, makan mangga seiris manis. Surat-surat Belanda pesta, sayang disayang, makan mangga seiris manis. Kirim surat tandanya cinta, kirim surat tandanya cinta, belum dibaca sedih menangis. Jali-jali ini lagunya. Kayak penyakit ini, penyakit apa? Lu udah menang. Hei, Oi. Siapa sih kamu? Aku adalah pendekar membelah bumi. Apa kau punya nama? Nama kau adalah julukan Raja Langit. Aku bukan Raja Langit. Yang Kian Santang. Awas! Gua mau keluar. Gua mau buka pintu. Krekek. Kolok kalungin, coba kalau menanus. Hah? Wasean, wasain, wasiun. Hah? Kolok suruh todol. Sebenarnya lu udah kalah. Lu ngomong-ngomong ngadu. Gua secara damai sama lu. Ngomong ngadu. Licin, licin. Gua pulang kosong. Iya, gua sama orang Arab ini. Orang Arab. Bagusnya gua jangan berbohong. Udah Wak, jangan lama dong. No, diketawain sama Bang Nasir lo. Ngadu. Kalungnya bodoh kayak Kishima menyala. Gua sih bilang ngadu, gua berdamai. Ngadu, lu kalau ngomong ngadu nih, kalau gua tadi nancep. Ini bukan lelakan kalau ngadu. 17 Agustus kagak boleh lu. Gua bikin hilang jempol lu hilang atuh nih. Jadi lu ngadu, gua ngadu. Nah, lu kalah, gua kalah. Kalah satu, kalah semua. Cari ketua rumah. Nah, minta pacar. Minta bayaran. Nyari enak aja begini, yang meruput ya bayar kita bungkus saya. Udah ngadu jangan ngomong lu. Nah, mundur. Mundur 12 kali jauhnya. Dari sini ke Serang, ayo. Gua ketop, kabar. Siapa kamu? Waduh. Oh, loh. Kata gua abang gua dempet dari Betung nyampe. Kaget gua. Awas! Gua buka pintu krekek. Sayang tapi sedikit tidak peduli. Layang-layang buana payah. Sayang sayang dimakan pahit, dibuang sayang. Jadi ntar pulangnya kagak makan lagi dia. Bu, bekas mulut lu. Paling gua ujung-ujungnya ntar disembur sama lu. Udah kado lo. Kalah sih makan pisang. Percis kayak monyet anak nih mukanya. Dulu, no. Lagi dapin barang buat gua parah keseripet. Wok. Lu ngadu sebentaran ama kok. Lu mah bro. Aduh, udah begitu kenapa merinding gua? Lu ngadu sebentar amat lu. Kira kemarin lu mau bayar marani panjang balik-balik. Jadi gua ngadep nih. Siapa lo? Oh, Mat Pelor nyampe lo. Sama siapa? Engkau ngucap seorang diri. Sendiri bang. Kenapa kau saksikan aku lihat kau sendiri? Pelor, kenapa kau utarakan lidah kau datang seorang diri, kemana yang lain? Yang lain bang pada sibuk kebangun. Sibuk kebangun? Ya, yang lebih sakit si Bewok bang. Kenapa dia? Saya sampai ke rumah kata dia, wah kita ke rumah Bang Gajah bareng yuk. Iya terus? Kata dia, lu aja sendiri, gua udah gak mau gabung sama lu. Oh kata dia? Kebanyakan kebelangsaknya. Kebelangsak. Kata dia jarang makan. Kata si Bewok. Kata si Bewok. Mengatakan no way. No way. Apa no way? No way N. Anti ketombe, bukan? Iya. Pelor. Saya bang. Apa salah dan dosa aku? Kenapa si Bewok mau tidak kau gabung kepada gua? Kagak tahu bang. Masalahnya mah masalah abang cairan dulu. Dia kan mau ganti apa tuh bahan buat becanya. Iya. Katanya sama abang nggak dipinjemin. Abang si cairan orang pinjemin dia buat benerin beca. Lu mau pinjemin duit. Kan beca lu cuma ada 3 banyak. Gimana gua nggak beca, Toreng? Pelor. Ini lo. Pelor. Saya bang. Kenapa dia? Sebab masalah itu dia karena tahun kemarin gua cairan dia gua gak pinjemin buat ganti ban beca. Betul bang. Begitu marahnya dia. Betul, dia si Bewok. Si Bewok. Katanya. Kata dia nggak mau gabung sama gua. Nggak mau. Bang. Tenang. Pokoknya sama beca diganti lo. Sama ban yang sekarang baru sepeda listrik. Jadi belakangnya gerobak, depannya sepeda listrik, lo angkutin aja itu. Pelor, bicara sama siapa lo? Tuh sama tetangga bang. Kata gua Kang Bang Aryan lewat. Udah jadi kata si Bewok begitu bang. Masalah si Bewok begitu? Betul. Nggak mau gabung sama gua. Nggak mau. Lantaran gua kemarin dapat duit cairan dia nggak mau gua pinjemin masalah beli ban becak kayak gitu kayak gua. Betul, betul. Nur, saya, bang. Sini lo. Masalah duit tenang, gua ada. Tenang. Lu mau berapa duit minta sama gua? Diam. Pegang. Pegang duit gue banyak. Si beok gue nggak pikirin. Jangan kadang besok rebo 100 goceng setoran. Hah? Itu kadang soal mulut. Kagak mau, gue pengen duit dah. Lu duit mau kan? Mau. Si beok cairan karena gue nggak pinjamin ganti ban becak ada segitu dah. Ngitung doang ini mah kayaknya. 1, 2, 3, 4. Kurang lah baru gaji gue setor aja rebo kemarin. Besok 100 goceng. Masih kurang 95 lagi. Ini akibat si beok nyakitin gua. Nih lu pegang semua. Tapi ingat, besok hari Rebo ganti lebihin ya. Pegang. Apa itu kayaknya ada air menderai. Airnya ketelen. Cukup kira-kira besok buat lo, Pelor. Cukup. Gue takut doang nih jelekin ular ke gue besok. Woi, orang sini nggak ngerti setoran, tolol. Awas, hilang goceng gue denda lo. Itu mah duit luar negeri, duit luar negeri. Lihat lu baca. Lu bisa baca nggak? Awas, nggak ada bang main, nggak ada, itu asli tolol. Nggak ada bang main, itu asli. Gue mah duit gue 200 lo, yang ceban jadi 25 lo. Pelor. Saya bang. Bicara sama siapa lu? Sama tetangga bang. Tetangga. Man, emang si beok ada segitunya nggak mau gabung sama gua? Kagak bang, udah ntar ya, saya geroin dulu. Coba gua pengen tahu. Bang. Bewok. Bewok. Bang Gajah Baro. Alias Raja Langit. Alias saya Raja Langit. Gua di mari tolol. Sini. Apa Raja Langit? Bagus. Kemari. Duh. No. Abang. Dilihatin nyondeng sama si Kokohar, nah, sama Babang Roy deh. Bang. Ini abang romanya kayaknya pusing amat. Keluar merengut ke dalam meringut. Ada apa bang? Bentangin terhadap saya. Gua lagi bingung. Bingungnya? Mana si Pelor? Mana si Torek? Pelor. Hei Pelor. Pelor. Bagus lu nyampe ke rumah tangga gua, memang lagi gua arep-arep. Kenapa lu ucap gua ke depan merengut, ke belakang merengut, ada yang gua bentangkan, ada yang bakal gua jelaskan. Bentangan bang. Gua memang hidup lagi bingung. Bingungnya? Kalau kayak berlayar gua sekarang ke depan kagak, ke belakang kagak, gua di tengah mego perahu. Ya bang. Makanya gua pengen damai sama lu orang. Begitu bang. Dari tadi abang masalah kebingungan. Gua nggak tahu kaki gue diinjak korek. Gua tabokin rontok semua gigi lu. Wok. Nih. Ini malam apa? Malam rebok. Malam rebok menjadi saksi bisu gua. Gua lagi bingung, Wok. Bingungnya? Walaupun rintangan membentang tak jadi masalah dan tak jadi beban pikiran gua, tetap di pikiran gua ada yang ada gua pikirin di benak pikiran gua. Salahnya apa, Bang? Salahnya. Ya. Lu tahu sendiri kan? Kenapa gua pengen damai? Lu ingat dulu seperjuangan kita yang namanya si Mat Sani. Oh, Mat Sani. Lu ngomong-ngomong, lu ngomong ngebul amat tuh. Gue lihat ya. Minta abunan lu. Iya, siniawan. Ngebul amat biarin amat. Oh. Ingat lu seketika yang namanya si almarhum Mat Sani. Ya. Seperjuangan kita kan. Nah sekarang begini pelor antara bewok gue mau dame. Sebenarnya puluhan tahun gue memendam pikiran gue yang sangat mendalam. Hah? Tidak ada satu pohon orang pun tahu. Saudara gue nyondeng, saudara gue Bang Roy dari Gondrong Peti, saudara gue si Gedor nggak tahu apa yang ada di pikiran gue bertahun-tahun. Iya, Bang. Gue mau cerita sama lu. Mat Sani dulu orang perjuangan kita. Mat Sani dulu gabung sama kita. Oh, gabung sama kita. Iya. Terus? Lor, ingat perampokan dulu di Bank BRI yang ngagalin siapa si Mat Sani kan? Pengkhianat buat kita. Pas kita ngerampok di Bank BRI, Bank BRI itu, Bang. BRI. Bank BRI. Iya. Pas kita ngerampok 15 juta, itu dia kemana? Mat Sani halangan kita CCTV dia yang nunjukin. Makanya gua jelasin sama lu, Lor. Maka gua jelasin kepada lu. Ya. Si Mat Sani sekarang udah almarhum. Bahkan dia gua kirim ke neraka jahanam. Oh, udah almarhum. Mati kan di tangan gua waktu itu. Gua kan pernah janji sama lu. Iya, iya. Apabila si Mat Sani almarhum, jangan lagi orang lain turunannya, anaknya, bininya semua. Nah, Gua kagak terima hidup di muka bumi ini. nah, ismalah utang ma'aruf kita. Oh, kenapa dendam gua membara puluhan tahun? Gua sering sharing sama abang gua Roy Gondrong Petir, gua damai sama bang Gedor. Rong yang begitu lo bunuh kalau bisa keluarganya tuh kata abang gua si Nyondeng. Nah, itu, Bang. Nah makanya sekarang begini, apa salahnya gua rangkul lo? Sini. Ingat, Mat Sani almarhum yang mati di tangan gua. Dia punya keturunan. Punya anak. Masih punya anak. Anaknya lelaki 2, perempuan 1, bini 1. Dia kan masih hidup di muka bumi ini. Nah. Gua nggak terima keturunan dia masih ada di muka bumi ini. Nah. Jelas-jelasnya, Lor, Lok, Ya. lu berikut sama gua. Ya, Bang. Kita datang ke rumah si Mat Sani. Tenang masalah ini. Si Rahmat, anak yang tua. Nah. Itu bahaya. Jangan sampai dia naruh duri dalam daging buat gua. Nah, itu, Bang. Bahaya. Itu Rahmat anak si Mat Sani Nah. yang tua. Takutnya dia adalah dendam. Nah. Gua takut. Yang gua takutin gua semakin lama semakin tua. Mat Sani anaknya yang nama si Rahmat itu adalah target gua. Jangan lagi abangnya, adanya, bimanya gua bunuh kalau perlu. Nah sekarang begini. Pelor, sini. Kita datang ke rumah si Mat Sani bininya. Assalamualaikum, sampai bye-bye ya. Atuh. Lemut. Pelan-pelan. Bila mana udah pelan-pelan masuk Ya. ke dalam tubuh dia. Nah itu ispala kita kasarin. Betul? Nah, kalau datang ke rumah orang, Hah? biarpun kita namanya hitam baju hitam golok disoren. Nah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bicara baik-baik ya. Jangan lu kasar ke rumah orang. Assalamualaikum. Nah. Oh. Nah, Bang. Rahmat. Anak si Marsani almarhum. Nah. Itu yang tua dari rumah tangga itu. Iya. Apa salahnya ini hari? Kita hancurin keluarganya. Ayo, Bang. Ayo. Gua Ayo. ikutin. Baik, ini hari Gajah Barong datang ke rumah si Marsani musuh bebuyutan keluarga gua pasti ini hari. Pada sakit badan meluang, tulang-tulang rasanya pegel. Abang keterlaluan, panggil aja tukang pijit. Aye kagak sempet, sebab aye lagi repot. Uratnya yang pegel, tolong diurut. Rumah becek amat ini. Ampun, Masya Allah. Saya lagi ngundak keremek ada yang PLM ini. Alhamdulillah nggak dimatiin ya. Saya udah 3 bulan nggak bayar-bayar ini Bang, Bang Niman. Ini orang mah kalau ada PLM bilangin saya Bang. Ini lampu lagi dibenerin. Cacangan kambing. Bang Niman orang mana Bang Niman? Niman mana? Saya nggak kenal Bang lah. Lagi lo rumah bacek begini. Pada kohar. Ini hidup dari muda sampai tua begini terus ini. Kemana-mana kan begini, kemana-mana begini. Saya pengen Cici Pani jadi orang kaya. Ilahi Allah, hidup saya begini amat ya. Bang, orang mah kalau benerin lampu, bah bilang sama Neng. Saya lagi di kebun lagi ngunder bayem. Kenapa Bang? Di ini saya perawan ini Bang. Yang menafsir nasuk sama saya. Janda Bang, saya janda udah 25 tahun nggak laku-laku. Ah, pakai bandel. Bilang saya janda gitu Bang. Bang Niman, saya Bang ditinggal sama laki saya udah berapa tahun. Punya anak 3. Si Rahmat lagi pesantren. Si Dede lagi jaga embe. Si Alna lagi nyolokin kayu di dapur masak. Lah, mau pakai gas takut meleduk. Cici Pani, hidup saya belangsak mulu ya. Pindah ke Blingbing susah. Pindah ke ono ke Kebon Cau merarat. Apa pindah ke sini belangsak saya ini Bang. Hidup. Ah. Pak Adi. Puso Bang, udah pada digusur sono mah Bang. Banyak mobil bego, mobil tanah gede-gede. Mau pulang aja saya takut kalau ini takut dirindes. Aduh, saya bingung amat ini ya Bang Surya. Hidup dari dulu belangsak begini. Mana ditinggal sama suami lagi lah, ilahillah. Si Dedi lagi jaga embe, si Rahmat lagi pesantren. Ya, saya juga nggak tahu juga, saya mau manggil anak saya si Alna yang bontot. Alna, jangan main di galian, nonter kecemplung kayak orang kebon buah ya. Iya Mak, di Mak emang ini hujan Mak. Lu mah tidur melulu sih, lu mah perawan-perawan banyakan tidur. Kan di dalam rumah mah nggak hujan. Nah orang mah kalau jadi perawan jangan banyakan tidur, dia nanti jodoh lu berat. Biarin malah. Gue mah walaupun jelek begini juga muka gue hancur, jodoh gue enteng, 13 tahun udah kawin sama baba lu. Ma ini genteng pada bocor. Malum lah orang janda mah, gak ada yang ngeruin tetangga. Emang abang kemana emang gak ada yang naikin? Mana si Surya, cuma ngeliat doang genteng gue bocor gak mau ditolongin. Iya mah udah mana licin jasa ini mah tanahnya. Nih Al, mama pengen rumah emak dibedah. Dibedah sama apa? Sama pemerintah. Sama kayak pemerintah. Iya kayak orang-orang ya. Bagaimana mau dibedah mah orang rumahnya di pinggir sawah. Di pinggir sawah ya tuh. Atau bagaimana pemerintah mau ngelihat? Mana jalannya lewat mana? Mana mobil tanah doang. Atuh bingung jalannya kemana. Bang Surya kabongan jasa Alna sama emak. Emang kenapa Bang Surya? Orang-orang mah nih kalau lihat rumah emak tuh lihat nih rumah Mpok Sarti bolong apa enggak. Emang orang itu mau jodar dia mah tuh anak. Orang mau gotong royong no sama Koko Kohar. Emang Koko Kohar mau gotong royong Koko? Ada. Udah nih, pulang ya Mak? Udah pulang. Udah. Cici Pani atur sama Cici Caya beli asbes. Ya Bang Surya beli semen. Bang biarin Surya. Biar gue mau batu sepotong nggak apa-apa no. Yang penting mah bagus ya Maya. Iya yang penting bagus. Ini kalau kayak begini Jember mah tuh jalanannya tuh udah becek. No. Iya makan apa? Daripada mau pegel. Mikirin kenapa tuh? Babak lu udah dipendem. Atau emang bagaimana emang udah ajalnya? Coba dong hibur emak. Emak pengen nyanyi. Iya mah, udah nyanyi kali aja mah dapat duit buat beli celana mah. Atuh kita begini, ayo masa anak ABG pakai kain mulu. Kemarin gua ngedongdot nggak laku. Emang nggak laku ngedongdot? Kagak. Ngedongdotnya jam berapa emang keluarnya? Keluar jam 12 udah polisi. Atuh jangan mah. Nah gua gini-gini gak bekas. Bekas apa? Gue bekas. Iya bekas apa? Gue bekas orang gila. Bekas orang gila. Di, pan kita punya emak orang gila, imbung lah. Malu kita punya emak orang gila. Nong coba nong hibur emak. Hibur emak. Sebelum abang Dedi lu lagi jaga embek. Belum pulang Bang Dedi ya? Belum. Emang kalian ngundar ke remek kali mah? Ini sembari bawa kangkung, ntar dia mau pulang. Udah ya, musim hujan mah seger-seger. Coba dong minta lagu dong mau ngajai. Lagunya apa mak? Biasa, deritaku. Mama keblangsak mulu hidupnya. Oh, gua mau pindah ke Cengklong. Atau ke kita-kita keblangsak mulu lu. Gua pengen jadi orang kaya. Atau ngepet aja mah pengen kaya mama ntar tumbalnya nasi usur. Si usur jadi tumbal. Udahlah, Koko, Neng mau nyanyi dulu lah. Ma ini mah beneran becek ya mak. Biarin dong jatuh ya jatuh bodo amat. Iya tuh jangan bayar lenongan ke seberapa. Bayar gua 3 Atuh udah masih naik mau kemana emang licin-licin. Gua mah kagak mau diem gua mah. Udah kayak orang gila yang di kampung Melayu kagak mau diem. Nggak mau buntelan. Ya nong ya, ini Bang Baron ada kali mah Bang Baron. Bang Roy ada. Bang Roy ada kayaknya mah. Yang dari Gondrong Petir. No. Bang Nasir no. Ada. Dia mah Raja Royal dia mah. Cici Cahya. Wah ya Allah yang sesapu aja nggak punya no. Beras sudah habis mah ya. Beras sudah habis. Habis beras dapat sembako. Belangsak amat hidup mah. Dari pelurahan gua dapet 4 karung. Nasir. Emang kita kasihan. Kalau ku pikir ku ratapi derita yang posisi alami terasa Cici Cahya sedih sekali sedang ku menjadi orang susah betapa hati ku tersiksa diriku menjadi orang tak punya. Bang Nasir. Bang Nasir, coba Bang Nasir, pikirin saya Bang Nasir. Janda udah sebaya begini, tidak ada yang mencari sedangkan anak saya si Rahmat lagi pesantren. Si Dedi lagi nyunder kangkung aman keremek, saya makan mengharapin anak saya. Baru kini saya alami apa yang Bang Surya, beras sembako saya habis Bang Surya. Perut ini kita alami. Bener no. Apa yang telah terjadi bagiku, bagiku ujian diri. Musibah menimpa diri. Ku tabahkan dalam rumput nenek udah banyak-banyak nenek jamu. Musibah menimpa diri. Ma, Apa no? alhamdulillah ma tadi ada yang ngebagi ma. Terima Bang kasih. Roy, Bang Roy, iya, yang punya Cipete. Buat beli berasnya no. Mau beli beras seleter, kebeli kali ma ya? Iya no. Kayunya masih ada nggak ma kayu? Abang lu lagi nyari kayu no. Iya ma, sabarnya kali ntar abang bawa sayuran. Cici Cahya, Bang Surya. Baru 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 Bang baru Baro. kini saya alami apa yang Sama Bang Baro. Bang Baron terjadi. Bagiku Bang Baron ujian Lain ini mah diri. DP-nya. Mungkinkah takdir ilahi Bang Baron? Ku tabahkan dalam hati musibah menimpa diri. Ma, Apa dong? masa Bang Baron ngasih duit buat DP tanggal 27, Ma? Atuh bingung, Ma, kita dikasih duit buat panjer katanya. Gua mah gak dipanjerin ya. Enggak, Mama. Ma, ini kebeli kali sendal, Ma, sama celana Mama ya. Beli selop yang jangan tinggi-tinggi. Bu, orang susah mah jangan belagu, Ma. Iya orang merarat mah jangan Iya, belagu. udah. Oh, kita benahin, Ma. Mama nggak boleh megang duit. Nong ada tukang harian kali Tukang Nong. harian. Emang Ma punya yayasan? Tukang yayasan dari kemarin gua nggak bayar. Di orang susah ngambil yayasan mulu. Siapa? Coba kita lihat dulu ya. Ya dong. Nih, Ma, Bang Dedi. Dedi. Bang, itu bawahnya banyak amat. Dedi bawa kayu bakar. Iya, Makan nggak punya kompor gas. Yo gua takut meledak. Kambing Dedi cangcang, perut Dedi lapar pengen makan, Mak. Lu al udah mundur keremek. Nih, buat matengin. Mak udah Dedi. matengin nasi belum? Lu pengen makan. Kambing saya titip sama Koko Kohar, sama si Surya. Dedi, Dedi pulang, pengen makan. Makanya Mak. Dedi bawain kayu, Mak. Emang gua beras toh. Dedi, Ma. lu pulang dari kebun pengen makan udah menahan lapar toh. Jangan menjatuhkan air mata di hadapan Dedi, Pak. Dedi sudah berusaha. Layang, layang. Dedi sebagai anak laki-laki sudah seharusnya menjadi tulang punggung menggantikan bapak yang udah tiada, Ma. Iya toh. Ma tahu sendiri selama ini Dedi kerja, nggak kerja. Dedi ngawon kambing itu pun kambing orang, Ma. Dedi dikasih upah seupah-upahnya. Baru ayah. Kalau seandainya kambing itu piaraan kita sendiri bisa kita jual buat nyambung Ya hidup. tadi kongsi gambar wayang. Maafin Dedi, Ma. Kalau Dedi belum bisa ngebagain Mas sama anak. Gambar wayang. Dedi, Iya, Ma. ada lu punya uang pemberian dari Bang Roy yang dari Gondong Petirto. Ma juga sudah menahan lapar dari siang belum makan toh. Ma tahu sendiri keberangkatan Dedi dari pagi belum ngarep sampai siang begini Dedi belum makan, Ma. Nasib malam Dedi terima kenyataan hidup ini, Ma. bawa di badan. Ma. Dedi, Saya, Ma. udah lama berpisah baru ketemu lagi Dedi sama kamu Dedi. Kamu angon kambing nggak pulang-pulang sedangkan abang lu pesantren nggak pulang-pulang mah cuma hidup sama ade. Itu, Ma. Ma biar tahu rasa rindu kangen Dedi sama Abang Rahmat. Setelah kepergian Bapak, Abang lama tinggal di pesantren. Sudah berapa tahun Dedi tidak ketemu sama Bang Rahman, Mak. Dalam hidup Dedi kehilangan sosok laki-laki. Sedangkan Dedi masih butuh kasih sayang dari bapak. Tapi Dedi berusaha tegar, kuat terima kenyataan yang Dedi terima. Gua memikirkan lu Dedi. Kalau nginep di rumah temen gak pulang, mas sangat kangen kepada kamu Dedi. Mungkin kenyataan hidup ini Dedi harus terima. Iya toh. Dedi harus jalani. Nasib malam Biar bagaimanapun punya maafkan Dedi buat bahagia, buat senang. Tapi apalah daya untuk saat ini Dedi belum bisa apa-apa, Ma. Maafin Dedi, Ma. Andai kata orang tua masih hidup, kita tidak berpisah sama Abang Lusi Rahman. Ini dia sudah 2 bulan enggak jenguk ataupun dia tahunya beras atau tidak di pesantren. Dedi. Dedi kangen banget sama Bang Rahman. Ingin rasanya Dedi berjumpa sama Bang Rahman. Mas sangat rindu kepada abang. Andai kata bapak lu masih hidup ada di dunia, tidak mungkin abang lu pergi jauh toh. Mungkin itu menjadi pilihan hidup Mak. Ya Dedi. Bang Rahman nggak mau merepotin Mak. Maka dari itu abang tinggal di pesantren. Jadi begini. Anak mak laki-laki yang satu ini sudah saatnya buat mak bahagia, buat mak senang. Orang tua tinggal sebelah jangan disia-siain toh. Dedi sayang. Kalau bukannya anak yang sayang kepada orang, siapa lagi toh? Mama mengharapkan anak seperti kayak orang-orang, bisa jaga diri ataupun bisa menjaga orang tua. Jadi Malna, Bang, kayu boleh abang nu bawa ke dapur ya no? Bawa nong. Iya no. Biarin makan gak ada apa-apanya juga, nggak rebus air udah. Biarin nong, terpaksa Dedi. Jadi emang nggak punya apa-apa di dapur mak. Cuman hanya ada pisang 2 potong. Tahu begitu mah tadi ubi Dedi bawa ya, singkong boleh nyabut. Mama nanya, emang singkong siapa, lu main bawa-bawa aja. Kalau punya orang jangan ya tong, walaupun lapar tidak boleh mencuri. Kira-kira Bang Rahmat kapan pulang mah ya, Dedi kangen. Nggak tahu, gue juga Udah kangen Dedi sama kehilangan bapak waktu kecil, Bang Rahmat lama di pesantren. Iya, si Rahmat juga sangat bingung kali gua nggak ada yang jenguk-jenguk. Kalau maunya HP mah bisa ngebel. Boro-boro HP mak, makan aja kita pagi makan sore enggak kadang-kadang. Bener, udah 3 hari Dedi gua juga nggak masak-masak. Cuman makan uduk doang gua. Makan Mak nasi nggak boleh makan nasi, tapi makan uduk. Makan uduk nasi belum dimakan. Mak, Ded. Ya udahlah kalau emang makan nggak ada apa-apa mah biarin. Ya, Jadi terbalik lagi mau nempok kambing lah. Iya, ntar kambing. Takutnya doang kambing tadi dijual sama si Surya, Didi tadi nitipin. Oh, si Surya, lu Iya, dia makan lagi gila selot, apa gak digadein. Pengen tahu dia gila selot, gue bebek gua. Kata saya mendingan gila perempuan Surya, jangan suka gila-gila selot. Pengen gue menjangan semuanya. Itu kan kambing orang mah, piaran orang sendiri cuma ngejagain. Gue mau mendingan si Surya gila bencong daripada gue. Ya udah malah. Ya, nong, Biarin Didi tahan dulu, anggaplah Didi puasa hari ini. Ya, tong, ya. Tapi sore mah ntar kalau ada ubi Tuh, dibawain ya. Tuh, adek lu tadi tuh habis nyetel ini, habis ngamen dapet duit. Iya dah, beli bala-bala kayak di jalanan abang minta. Bagi ceban. Ya udah malah. Ma yang sehat mah ya, jaga kesehatan. Iya, doa anak, doa orang tua ya. Tapi itu kayak kayu belum Dedi kampakin dah ya, Dedi kampakin dulu. Di belakang kampakin ya, ya tong ya. Cariin si Alna nemenin gua ngobrol. Ya udah, Mak. Alna. Iya, Mak. Katanya si Surya katanya gila selot, gila cewek, kata gua mau mending gila bencong. Ya. Gila kayak ada pencarian aja tuh si Surya. Emang. Ini coba kita ke dalam dulu, coba no. Anu kayu dulu yuk, Iya, coba udah, yuk. Takut kebakaran doang, mah mana rombeng rumah. Si Surya mah basah menjadas. Iya udah. Lor, Bewok, kira-kira perjalanan kita cukup lumayan jauh. Kira-kira nyampe. Nih, no. Perasaan dulu gua pernah sama Bang Marsani no ngadem di gubuk kono no. Lu nanya sama Kang Kromong, Kang Goong, lu tanya no. Apa rumah Marsani bukan takut salah. Kita lu tanya rumah Bang Roy lagi ya. Tanya. Malam dikit mukanya jelek. Sengaja, maaf. Siapa? Hah? Apa sih? Ya. Siapa? Sampai mancot. Ada. Oh. Coba tanya yang jelas. No, di sono no kali. Coba tanya tuh, tanya. Tukang kerobong lu tanya, itu tukang suling kebanyakan makan ikan sumur tuh anak. Jawabnya nggak jelas. Ya, Kang Kerobong sama juga. Tanya Kang Keset no, tanya Kang Keset no. Di mana? Tanya rumah Pak Sani di mana, Bang? Ya itu udah. Itu udah, ya di mana? Itu, ya bilang itu. Ya, rumahnya mah kalau dia Pak Kinclung. Ngampleng. Rumahnya mah lah. Kambing, dia melihara kambing no. Ya makanya gua nanya sama tukang gambang, keromong, Kang Keset, Kang Suling, jawabannya apa tempat ini dia rumah Boleh kediaman jadi Marsan. dia nggak ada, Pak. Ya gua mah Aturannya banyak. ingat sih gubuk ini, koroman gubuk. Iya kita nggak ada Marsani di mari waktu hidupnya dia. Itu dia, berarti ini dia. Apakah kalau memang ini coba lu ucap assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini lembut. Siapakah di luar? Saya. Tuh. Saya tamu. Tukang Amarta lewat dulu Pak, nggak ngebagi. Dia kata mau gue kita bang bang ini. Saya Pok. Siapa sih? Saya Bewok Pok. Bewok orang mana Bang? Orang jauh. Tukang remote keliling ya Bang? Yeah, remote tukang bang. Saya mau TV Bang, mau TV. Keluar Pok, keluar. Oh abang tetamu saya. Nanti tunggu di depan ya Bang, saya mau keluar ya Bang. Jagain di situ Bang, pintu saya mah di ini Bang, ditunjangnya sama alu. Boleh jadi pintu lemes setruk ini penyakit setruk. Keroket, gedebuk. Benjol palanya. Tetamu Alna. Gue mah takut, no, tukang baju 1000 gue mah. Nyutang gocap Kita lagi. secara lembut, secara pelan-pelan. Lo assalamualaikum, kasih pancarkan cahaya engkau, tersenyumlah, jangan sampai ketahuan kita jahatnya ya. Pasang muka malas wo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang. Warohma. Oh barakatuh. Masih merawan. Saya tamu. Abang tak tamu. Saya tuan rumah Bang. Saya bukan sendiri. Saya bertiga. Abang bertiga. Iya. Abang, kira-kira abang kesini perlu apa? Saya nggak kenal-kenal abang bertiga. Ntar masalah perlu mah gampang. Iya, Bang. Ntar ya temen-temen saya. Ini abang ngomongnya lebay amat. Saya pelan-pelan, Pak. Saya tersopan, Pak. Iya, Bang. Kalau tamu nggak boleh kasarin, Pak. Nggak boleh, ke tuan rumah nggak boleh kasar. Ya, iya, Pak. Iya. Saya bertiga, Pak. Panggil bang, temannya siapa lagi? Anak-anakan. Kemiri, kemiri. Kemari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, tetamu saya juga ya? Iya, pelor Bu. Oh, Bang Pelor. Ini cakep ada anak-anaknya Bu. Ini ada saya bontot, Bang. Bang. Bener rumahnya. Iya. Lembut. Tamu banyak ya Al ya. Mau bagi sembako kali. Iya ini janda gua Kak. Masih ampau kali nong ya. Abang nggak pernah kecetruk Bang. Assalamualaikum, Pok. Waalaikumsalam. Waduh, sehat. Alhamdulillah. Mpok masa lupa sama saya? Ih, saya nggak kenal sama abang. Ye, kawan Bang Marcani almarhum yang dulu kita kenyang makan di rumah Mpok sama saya toge dulu, ingat nggak Mpok? Saya udah lupa Bang, udah berapa tahun tahu ketemu abang baru ini lagi. Sini, di pojok ngemasuk training sih. Mpok masa lupa sama saya, Pok? Demi Allah lupa. Ya, saya paham Mpok, pikiran Mpok. Pasti Mpok masih ingat almarhum Matsani laki Mpok kan? Iya emang itu laki saya Bang. Pok, Matsani kan dulu sama saya seiring si Rama siang malam saya selalu sama Matsani. Masa Mpok? Mpok pernah matengin jantung pisang batu kan makan? Pernah saya Bang, makan. pernah. Pernah kan? Saya Gajah Barong, Pok. Oh Bang Gajah Barong. Iya saya. Ini laler. Di sini ada jantung pisang batu nggak? Hah? Apa? Pok. Eh? Mpok jantung masih ada. Udah habis Bang. Jantung pisang Oh ya. jantung saya mah ada. Ini Pok, yang suka ini dia suka naik kebun kelapa ini kali ya orang. Iya, yang kemarin jatuh ya. Ya Bang ya, jatuh Bang Pelor ya. Alhamdulillah wa syukurillah saya jumpa sama Empok yang namanya puluhan tahun saya Pok nggak pernah ke rumah tangga Empok, baru ini saya melangkahkan kaki berserta kawan Bewok Pelor. Sehat kabarnya Pok? Bang. Sehat. Alhamdulillah. Waduh, kangen sama sayur jantung pisang batu gua. Abang makan sayur pisang batu, iya. Batu dimakan, batu kolaran. Pok. Ya Bang. Ini Roman sepi amat. Ini oh yang dulu kecil ini Pok. Iya, yang Ayo, Wok. Udah gede, Wok. Dong. Udah perawan, Bang. Ini yang dulu abang cebokin, Bang. Barang udah gede nggak mau nih anak cebokin. Yang masih kecil. Iya, Bang. Yang masih kecil. Barang dia gede. Atuh, barang dia gede. Ini barang yang mana, Bang? Kan masih segede gini. Iya. Digendong-gendong mempok. Iya, bener. Barang dia gede. Barang yang mana? Barang mana? Atau buku abang barang yang mana? Barang dia gede. Barang mana? Loncong. Barang dia Pok, gede. Ya Bang. Saya merasa bangga anak Empok sudah besar tumbuh dewasa. Bener, Bang. Ini yang lain mana? Yang lain mah tadi abis ngangon kambing dia balik lagi Bang. Lah itu anak yang pertama almarhum Matsani yang namanya si Rahmat kemana? Ya, saya pondokin Bang pesantren. Oh dia pondok pesantren. Iya. Pesantren mana tuh? Ya nggak tahu juga saya mah namanya dibawa sama gurunya. Nggak tahu saya mah Bang di mana. Tuh sekarang begini, Matsani dipondokin pesantren. Iya anak yang tua Oh, si ini Matsani. Temen bapak lu. Sini makanya sini dampingin Mahesa kalau bicara ya. Cici Pani, kata saya mah ada yang ngelancong kayak ginian datang yang buset makan apa? Bok. Eh? Ini benar si Rahmat di pondok. Benar Bang. Lah sekarang yang anak lelaki yang dulu abangnya dia kemana? Lagi di kebun jaga kambing. Emang abang masuk apa sih nanyain saya anak saya? Wajar Po. Saya menanyakan keluarga Mbok karena saya rindu kangen menjelmah Gajah Barong berserta keluarga Matsani. Wajar dong. Iya Bang, saya ngertiin itu Bang. Pok. Saya Bang. Bang Marsani jangan Empok pikirin. Namanya dia dipanggil sama yang kuasa. Bener Bang. Atau empok masih muda, badan denok, apa salahnya Mas Sani mati empok kawin lagi. Ah, bang saya mah udah nggak mikirin kawin lagi. Saya cukup punya anak satu ataupun laki. Ya udah cukup bang, saya udah nggak mau kawin lagi dari muda juga nggak mau kawin lagi dah. Saya sekarang bang, lelaki banyak mata keranjang. Ini lagi sejelek punya laki ganteng. Aduh, pada gila janda. Pada gila selot. Mbok. Hah? Jelek, mun cakep, yang penting ini gimana? Hah? Bang, saya juga tahu bang. Saya tahu suami saya bukannya mati ambilan maha kuasa, dibunuh sama abang aja balong. Saya juga tahu bang. Kok dia tahu? Abang sekarang kesini Kok lagi. Mpok nyeplok amat bicara, Pok? Boleh jadi bang, saya abang yang ngingetin saya. Saya udah lupa sama mereka semua. Terus? Setelah ini saya, bener bang, saya ingat suami saya dibunuh sama abang-abang anjing belang semua nih monyet. Bicara jangan Pok mentang-mentang lidah kagak bertulang Pok. Saksi di depan saya banyak orang mendengar Empok kenapa nuduh saya yang bunuh. Bang, sekarang begini. Pintu saya terbuka jalanan besar lebar. Pergi bang dari rumah tangga saya bang. Jangan dulu bang. Saya nggak mau bang. Pok, sadar diri. Ngusir saya bicara baik sama Empok. Udah nggak mau bang, saya udah pasti abang mengacak-acak rumah tangga saya bang. Oh, ingat janji saya pernah janji di atas langit di bawah bumi. Keluarga Mat Sani masih hidup di muka bumi ini nggak bakal saya terima. Bang udah cukup. Ampun bang. Mbok, memang Mat Sani mati di tangan saya. Udah saya bilang, saya kagak terima di muka bumi ini turunan si Mat Sani ada. Mbok, Mat Sani penghalang Gajah Balang. Saya bang, Bang Gajah Barong sebenarnya orang kejam, orang jahat bang. Tidak beri kemanusiaan bang sama saya. Malah jadi begini. Pada hidup rasa mati bang. Suami saya belum puas. Ini abang menyusul mengacak-acak rumah tangga saya. Abang udah pasti balas dendam bang. Saya tidak rela, tidak redo bang. Tadi turunannya masih ada di muka bumi. Gajah Barong. Abang kejam sama saya bang. Bang Surya tolongin saya bang. Bang Gajah Barong, abang sebenarnya seorang puas, abang tidak berang manusia, abang. Layang-layang putusan. Udah saya bilang kok, saya belum puas kalau turunan si Mat Sani kalau masih hidup di muka bumi. Janji diri saya di atas langit di bawah bumi kok. Mat Sani turunannya gua akan hancurkan. Belok, ini dia. Masih malam. Saya bilang. Udah tentram hidup sama anak saya. Orang yang selalu ngalamin saya si masa turunannya masih si Rahmat. Si Rahmat anak lelakinya mana? Dua ini. Bok. Suruh keluarin anak lelaki. Terbang melayang. Bang Bewok, sudah jangan mengutang perhatian orang laki saya bang. Cukup suami saya bang, dibunuh sama abang. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Dedi, jangan bang. Nasib malam, nasib malam. Ini. Mari datengin sama Bang Aja Baron yang telah membunuh bapak lu tong. Jangan bang. Gua bilang, siapa orang ngalangin Raja Baron? Bang cukup bang. Cukup bang. Jangan sakitin Bangun! saya, bang. Bangun! Bang cukup bang. Bangun! Bang jangan sakitin orang tua saya bang. Saya bilang, si Mat Saya tidak tahu apa-apa, orang Bang. nyakitin saya. Ampun, ampun bang sakit bang. Bang, saya tidak tahu apa-apa bang. Saya kagak terima kok. Mat Sani turunannya masih ada di muka bumi. Ampun bang. Bang, cukup bang. Nasib malam jadi begini. Bang Aja Baron. Badan hidup rasanya mati. Ai, tidak disangka punya diri. Bang Aja Baron, udah cukup dengan diri saya dipukul, jangan sampai anak saya bang. Badan hidup rasanya mati. Bang Bewok, cukup dengan diri saya dipukul sama abang. Mat Sani Tapi anak saya jangan sampai jatuhkan tangan bang. Nasib bodoh begini. Bang Aja Baron, Anak muda, ampun bang. siapa lo? Nyampurin urusan gua. Tidak disangka Teriak, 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 teriak. Ajarin sekuat-kuat. Bang Aja Baron. Saya bilang saya kagak terima. Bo, baja warung pernah berjanji di atas langit di bawah bumi. Badan hidup Turunan si bacanya kagak pantas hidup di muka bumi. Bang Raja Barong. Kenapa? Abang udah cukup memukul saya, tapi anak saya jangan sampai jatuhkan tangan kepada abang bertiga, Bang. Jadi mau dipukul sama Bang Raja Barong. Jangan, Bang. Ayo, kita tolong ngajarin sekon kuat. Bang Raja Barong. Iya, kenapa, Bang? Cukup dengan badan saya dipukul sama Bang Raja Barong. Saya ikhlas redo, Bang. Bo, Tapi anak saya jangan sampai dipukul sama saya abang. bilang Saya kagak terima anak Mancani hidup di muka bumi. Bang, halang buat saya ke depan. Bang Raja Barong. Anak saya baru pulang dagang kambing. Abang sampai hati memukulkan anak saya, Bang. Saya tidak tega, Bang. Mak. Mohon maaf, Halo, pengaku ini rumah saya seserupu itu. Mak. Terpaksa Ayo, jadi begini. harus hadapin orang ini. Biar Mak tidak diapa-apain. Bang, cukup abang perbuat di rumah tangga saya seperti ini, Bang. Sakit badan saya abang siksa, saya nggak tahu masalahnya, Bang. Bisa dijelasin pelan-pelan, Bang. Ini orang tua saya, Bang, sama adik saya. Tenang, Wok. Sini. Jangan di pojok. Nggak kelihatan. Mak istirahat. Allah jagain Mak. Eh, Saya, Bang. dong. Saya. Siapa lu? Saya Dedi, Bang. Dedi. Kenapa lu ikut campur urusan gua? Oh jelas, Bang, saya ikut campur ini rumah tangga saya, ini orang tua saya, Bang. Lah, lu apanya itu sama orang itu? Saya anak Bunda Sarti, anak yang kedua. Bapak saya sudah almarhum Mat Sani, Bang. Bang, Ini anaknya. saya nggak mau punya masalah Satu sama abang laki-laki. bertiga. Dua perempuan. Gua lagi targetnya si Rahmat nih. Eh, lu yang nama siapa toh? Saya Dedi, Bang. Oh, Dedi. Namanya Dedi. Abangnya ada si Rahmat yang mondok. Bang, justru saya mau bertanya sama abang bertiga. Abang datang ke rumah tangga saya pulang, saya lihat orang tua saya sama adik saya, abang siksa makan sampai saya juga ikut-ikutan, Bang. Justru di sini saya mau nanya sama abang sebagai tamu di rumah tangga saya. Masalahnya tahu. apa, Bang? Pengen tahu sebabnya kenapa orang tua lu termasuk lu gua siksa, lu gua gebukin. Iya, Bang. Saya pengen Dedi. tahu. Orang tua lu almarhum Mat Sani. Iya, Bang. Orang pengkhianat dari pasukan si Gajah Barong. Nah, mending deh. Terima kasih, Bang. Bang Dedi. Iya. Ini rampok abisin. Tewas malam ini. Tidak ada yang jago. Waduh. Terima kasih. Ayah Doni dukung. Iya, Ayah Doni, terima kasih. Aduh. Alhamdulillah. Terima kasih Ayah Doni. Bang, Oh. Waduh. Hati-hati Bapak, hati-hati. Licin. Waduh, mending didukung. Iya. siap Ayah Doni. Ini orang gila, kalau nggak gila mukanya nggak dijelek-jelekin. Waduh. Bang, silakan Bang, saya nggak mau punya masalah sama abang. Abang bertiga pulang. Jangan ganggu orang tua saya, Bang. Dedi. Saya, Bang. Lu anak masih di bawah umur, badan lu empuk, tulang lu empuk, lu di bawah umur, jangan campur urusan Bang, si Gajah Barong. udah jelas di lebah ini saya ikut campur. Boleh abang pandang saya kecil, bukan boleh ngeraupi gede, bukan boleh nambahin, Bang. Tapi di depan mata saya sendiri, abang siksa orang tua saya sebagai anak, Bang. Jelas saya pati sama orang tua saya, Bang. Berarti abang punya masalah sama saya. Lu anak kemarin sore, lu pandang matahari terbenam besok kalau lu mau selamat. Bang, mundur. badan gede nggak jaminan kumis mablang, nggak jaminan buat saya. Selama selagi saya benar, saya lawan abang bertiga. Saya nggak takut sama abang bertiga. Oh. Kalau emang abang nggak mau punya masalah sama saya, silakan abang pulang dari rumah tangga saya. Pintu terbuka lebar. Dedi. Saya, Bang. Kan gua pernah janji, lu udah jatuh nggak mungkin gua jilat kembali. Janji gua di atas langit di bawah bumi, turunan si Mat Sani kalau masih hidup di muka bumi ini berarti sakaratul maut gua kirim. Oh, silakan, Bang. Udah, Mak. Tenang. Pulang, Mak. Ayo, biar tahu siapa Gajah Baron. Sayang padi cerai tangkal adanya. Si padi mana? Padi cerai tangkal adanya. Lagunya sayang jali-jali ini lagunya. Kata jeli apa rasanya? Satu dua si kuda lari. Sayang deh sayang, dia sama kuda yang berlari. Si kuda lari. Sayang nih sayang tidak sama kuda yang belang. Satu dua gampang dicari nono. Aku tiang paku tembaga. Sayang disayang paku tenggelam dalam perahu. Paku tiang paku tembaga. Sayang disayang paku tenggelam dalam perahu. Waktu siang saya dijaga. Waktu siang saya dijaga, waktu malam siapa yang tahu? Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, matanya jeli, apa maunya? Kalau tidak karena kunci, sayang disayang tidaklah bisa buka lemari. Kalau tidak karena kunci, sayang disayang tidaklah bisa buka lemari. Kalau tidak karena janji, kalau tidak karena janji tidaklah bisa datang kemari. Jali-jali. Awas. Hati-hati anak muda. Hai, lawan, lawan. Pada malam hari ini kesenian Lenong Betawi 7 Saudara menampilkan rekan-rekan yang sudah profesional. Pada malam hari ini jangan meniru adegan tanpa latihan dengan orang-orang yang sudah profesional. Hai, jangan meniru adegan ini kawan. Adegan sangat berbahaya. Awas. Wait. Awas. Warga Cipete yang baik hati budinya. Warga Gang Makam yang baik hati budinya. Bapak hajat, ibu hajat anu bager. Pengantin disawer deui. Awas. Wait. Lawan, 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 lawan. Bapak hajat, ibu hajat anu bager. Bapak Nasir anu bager. Bapak Nasir, Bapak Nasir anu bager. Disawer deui, disawer deui. Warga Gang Makam yang baik hati budinya. Hai. Hai. Hawa. satu kesenian Lenong Betawi 7 Saudara yang masih eksis dibimbing langsung bersama Bapak Endang Muhtar. Pada malam hari ini menampilkan perang golok yang sangat ekstrim. Jangan meniru adegan seperti ini tanpa didampingi orang-orang yang sudah profesional. Adegan ini sangat berbahaya. Jangan ditiru adik-adik. Awas, lawan lagi. Jangan mau kalah anak muda. Woi. Woi. Bapak Hajat, saksikan dua pendekar 7 saudara pada malam hari ini. Bang Deddy Muhtar dan juga Bang Agus Muhtar. Woi. Awas hati-hati anak muda. Yang di depan hati-hati, awas. Bapak Nasir anu bager, Ibu Hajat anu bager, kedua mempelai anu bager, disawer deui, disawer deui. Ait. Awas. Wait. Awas. Hati-hati. Ai. Awas. Awas, hati-hati. Tarik Bang Wardi. Aja dikasih kendor Bang Wardi. Ai. Ai, ai, ai. Woi. Oi. Woi, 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 woi. Warga gang makam anu bager, warga Cipete yang baik hati budinya, Bapak Nasir yang baik hati budinya, Bapak Hajat, Ibu Hajat, penganten disawer deui. Oi. Awas. Beraksi Mang Wardi. Awas. Awas. Hup. Ayo. Lawan lagi kawan. Jangan kasih kendor. Awas hati-hati. Jangan sampai meleset. Ai. Awas. Hati-hati. Awas. Lawan lagi. Lawan. Masih disiarkan langsung bersama Ali Bewok Channel. Jangan lupa di like and subscribe. Ayo lawan. Hey. Awas. Mami pani koko hohar, koko kohar yang punya Boris Dinda. Disenggol-senggol, awas. Bapak Nasir yang baik hati budinya. Warga Gang Makau. Hey, awas. Tarik Mang Wardi. Ai. Ayo, awas. Dari jauh kapal di Banten, patah tiang tali kemudi. Memukul anak saya, Bang. Dedi, bangun dong. Muji dong istighfar. Alna Bang Luang. Bang ada kasih malam saya. Bang, cukup Bang. Anak saya sampai begini, Bang. Teriak. Bok. Bang Gajah Barong anak saya pukul sampai habis. Akibat orang melawan gajah. Jangan Bang. Diam. Kau saksi. Turunan si Matsani. Lihat. Bang Gajah Barong cukup dengan saya Bang. Saya bilang mampu. Anak saya jangan sampai patah tulang Bang. Saya bilang sama engkau. Saya kagak terima turunan Abang si Matsani ada di muka bumi. Suami saya terima kemanusiaan Bang. Abang mengakui bekas kawan suami saya Bang. Seharusnya Bang Gajah Barong iba sama saya Bang. Dedi anak mata. Ayo teriak. Siapa yang nolong? Saya. Hei anak muda, jangan campuri urusan gua bapak moyang lu. Kena masalah sama gua. Dedi, kawan bapak lu masih dendam kepada bapak lu yang sudah tiada toh. Sampai emak dipukul, sampai Dedi dijatuhkan tangan terhadap Bang Gajah Barong. Minta tolong. Minta tolong sono sama Bang Roy. Minta tolong sama si Nyondeng. Minta tolong sono sama Manasir. Ayo. Lu turunan si Matsani. Jangan Bang. Jangan, cukup Bang, cukup Bang, cukup. Jangan Bang. Dedi. Layang-layang. Terbang melayang. Mak. Apa toh? Ini sudah berusaha menghadapi. Bagaimana Intong ini jadi begini Tong? Maafkan Dedi Mak. Dedi belum bisa ngejar Mak. Nasib malah jadi begini. Biarin Mak. Lebih baik Dedi yang sakit siksaan daripada emak sama Dedi. Cukup Mak aja yang dipukul sama bapak lu kawannya. Jangan sampai kamu dipukul sampai patah kulit panjat tulang toh. Ya Allah anak emak gak tega. Kenapa nasib kita seperti ini Mak? Kita tidak punya masalah sama orang. Malang di badan, badan hidup rasa begini. Jangan Bang, jangan. Jangan Bang, anak saya Bang, ada adik. Jangan Bang. Saya tidak tega melihat anak saya sampai dipukul sama abang bertiga, Bang. Bang Bewok benar tidak peri kemanusiaan, Bang Dedi. Bang Aja Baron itu anak saya mau diapain? Diam. Ntar anak saya mati lehernya diikat kayak embe. Udah. Iya. Iya. Dedi. Saksiin. Ok. Ok. Diam. Diam. Apa toh? Udah diam. Bang Aja Baron, itu leher si Dedi jangan diikat bebeneran. Pok. Apa Bang? Pandang sama mata empok lihat. Apa toh? Ini turunan si Masani. Diam. Ya Bang. Pok. Ya Bang. Udah. Udah jangan nafsu. Udah diam. Udah. Nafsu jasa Raja Langit. Sudah. Pok. Ayo Bang. Ini malam Rebo menjadi saksi saya kirim sakaratul maut turunan si Masani. Bener Bang, jangan. Hei. Dedi, lu so jago. Lu anak Masani. Tapi lu gak tahu urusan sama siapa. Jangan Bang, lebih baik abang pergi dari rumah saya Bang. Jangan mengacak-acak rumah tangga saya Bang. Lu pegangin. Ayo, apain Bang, jangan Bang. Dedi, jangan tinggalin emak toh. Ini saya mau diapain Bang? Saya mau diapain Bang? Aduh Bang. Bang, ini BH. Bang, singlet saya Bang. Bang aja barong. Saya mau diapain Bang? Bangke ada di depan mata kita. Ini si Matsani mati. Ketemu lu anaknya. Ok. Ok. Ini bini si Matsani mati, gua gorok lehernya, ini anaknya. Bang. Lu ketemu anaknya yang nama si Dedi? Orang mah anaknya jangan dibunuh. Kenapa? Percaya. Sebenarnya ini Bang, aduh kalau di... Oh, masalah perempuan banyak di dunia ini. Jangan takut lu kehilangan perempuan. Lu tahu kan sakit hati gua sama turunan si Matsani. Matsani, gua sakit hati kalau turunannya masih ada. Kenapa lelaki kagak kekepung sama lu? Waduh. Pas kepung dia langsung lompat ke Kampung Melayu. Kampung Melayu. Nah ini Bang. Nah sekarang begini. Ah. Ini bini si Masani. Kita lempar ke kali. Ke kali. Ono anaknya kita buang ke kali. Anaknya kasihan amat ya. Mulus lagi. Udah dah. Udah nggak. Udah lu jangan pikirin. Kita banyak duit, perempuan banyak. Lu buang ke kali. Jangan sampai diketahui sama Malaysia. Gotong. Gotong. Ayo gotong. Gotong. Ayo gotong. Gotong. Atu. Ntar lu gotong ntar dulu. Tor. Dulu. Ayo gotong. Bang. Utang yayasan banyak. Oh ikhlas ya udah. Gotong. Jangan sampai ketahuan sama Malaysia. Ayo. Ayo bawa. Awas, jangan sampai anjing pelacak mencium. Awas, berat juga si Mas Sani bini ini. Oh. Ingat. Golok gua jadi saksi darah anak si Mat Sani sama bininya mati. Sekarang begini, bagaimana cara kita cari anak Mat Sani biar ketemu? Ayo. Cici Pani, Cici Cahya,